Mo nalo arni do-ang pen lo. Nikor po atum nangkethan sor, pine kosonlo J I Kathar vangji te pi pu. O ne the kam keklem damji kalilo, ne pu ne ning karong le pusar ha nangkachetong ri aphansi neke. Hadak do thekthe sang thekthe neke. Ekdom lam kethan thekthe, chata ningje thekthe ta neke. Arje le thekdunlong an kali ning sa. La-an nangkethan keme, la-an nangkejapon keme neke arje le thekdunlong ta ning sa pu. Munar lo pen lo ne kachonghong, sar J I Kathar atum nangji pusi. Keduk kesung dak netum, sar Hanse arong lapen Nihang Timung arong asor. Keduk kesung alam. Ha mentu pen lo ne BJP, CPML, ha SDC atum pen nangkehahon ahut pen neke la-an la-an aningkan pu pen ba ne pudun thekthedetlo. Sitame sar Hanse arong na pen Nihang Timung arong ningkan 100 bak ta kedolo, non an pining an ke. Sitame non an sita atovar avelo, alang junmong avelo, ahemso nang avelo, alitri nangtangtelo, ajat nangtangtelo. Lasi netum ke non ke J R Kathar, pilo sar J R Kathar bang nang kengkam keme nangkejapon laso ahutsi netum bang ke la pine kachekimodunlo. Kesung alam kechethandun nangkoklo. Mentu pen lo ne ta ring ajat ta ave. Netum ke chethan therak re, chinglu lapen chingthi kejun anta kave kedore. Netum ke chongho pensi lang kejun rapetlo. Do rapetlo. Lang le chinglu ta chongho penlo. Chongho ahing phai phai di ke lang chinglu longlelo. Lang le junji sitame chongho ahing phai phai po. Ne api pen chisapi po lasi netum ke lang kejun la-an keduk akesung lo mentu pen ne akai kedo ta. Inut asorkar le vang ta nangkethan ahut ke, ring ta nangpipo, tovar nangtum longpo, ne haidet nephan nangpahaidetlo pulote, ajat ta nangtum longpo matha nangnelo. Ketanglo la nangpinoi, ketanglo ta avelo, arje ketheklo ingke aphi alamlo, akengbot ketheklo ingke aphi alamlo. Tovar chetonglok ta monit nangkehokji ke aphi alamlo. Jontu jonovar ta ok te hok he. La-an lo jo netum akesung, la-an lo netum akeduk jo. Ne BJP la asorkar aphan ta, la aphan ta nening dokdelo, la aphan ta pine dokdelo, lasi la J R Kathar nangke, sar J R Kathar nangkethan, laso nangkejapon. La an pen lo neke. La aphansi nening arjelo, la aphansi chokhadunlo. Lapen de, lason nang ini kithung lo. Oh. Ningkan la kethan ke la-an aningkan, la-an aningkan. Oh, ningkan 100 ko-an ne dodet kan sitame sar atum kevang ko ke pini, pinong, be an ke lang. Ne dong, be si akar, thar anan ke sar, ya ke thar anan ke lang. Ne non, bang be, pin lang, ajat ba, bijak, BJP tangho, na CPML tangho, na SDC tangho. Ne, sorling kethe me, ko-an pen ne kethur theklongle, pin lang ne ke, pini, nong be, detlo lasi. Mo nalo arni do-ang pen lo. Nikor po atum nangkethan sor, pine kosonlo J I Kathar vangji te pi pu. O ne the kam keklem damji kalilo, ne pu ne ning karong le pusar ha nangkachetong ri aphansi neke. Hadak do thekthe sang thekthe neke. Ekdom lam kethan thekthe, chata ningje thekthe ta neke. Arje le thekdunlong an kali ning sa. La-an nangkethan keme, la-an nangkejapon keme neke arje le thekdunlong ta ning sa pu. Lasi neke lam nangthan thekthelo, la-ansi ne lam thengtong tong.